Боташюртдагъы, алда китапхана деп айтыла болгъан, гьали орусча да библиотека деп айтылына, ачылынгъан 71-нчи йылда. Шу клубну ичинде, Дом культураны ичинде, о клуб тюзюлген 66-нчы йылда. Бизин библиотекада эпсиз арив буруннгу историяны затны сакълана. Юртубузда, айтмагъа, биз оьктем болмагъа да, кёп арив чыкъгъан билимли алимлер, кандидатлар наукалар, затлар бар. Авлакъда ишлейген, сельское хозяйство булан ишлейген, чалышып, макътама ярайгъан адамлар. Первый основательден таба бир-эки сёз айтайым. Боташюрт, къумукъ юрт основан, биринчи бизин юртгъа гелген, Семёнов язагъан кюйде, туземцы Северо-Восточного Кавказа, язгъан. Почти в центре Кумыкской плоскости находится аул. Вот и нынешний глава Боташюртовских изделий Тохтамбий Боташев поселился первым сюда и обосновал вот этот наше село. И одна из главных улиц шу бизин юртубузну, шону аты тагъылгъан Тохтабий Боташевну. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашлар, бусурман къардашлар, тынглама сюеген гишиге, англама сюеген гишиге, бизин Боташюртну кимге де айтмагъа ярайгъан кюйде историясындан малуматлары бар. Гьали бу орамыбызны аты бизин тагъылгъан, бизин Магьаммат гьажи деп бийибиз барды. Болгъан, мен танымадым ону. 24-нчю йылда ону, Аллагь рагьмат этсин, оьлген. Ону уланларыны уланы Боташев Тохтабий, оланы атын такъгъан мунда. Магьаммат гьажи, мени атам ону яхшы таный эди. Неге тюгюл эсе, атам булан тенг болгъан олар. Бир зат, янгылыш айтаман, тенг, янгылыш айтаман. Къыйышып яшайгъан деп айтаман. Къыйышып яшайгъан адам болгъан Магьаммат гьажи. Магьаммат гьажини алдына ишлейген о заман затлары бар чы, ялчылары, къуллукъчулары бар. Шо оьзю бичен аракъны башына да минип деп айта, Магьаммат гьажи оьзю ишлей деп айта. Сонг халкъ да шону ишлете. Шолай яхшы инсан эди. Барыгъыз этигиз деп къоягъан адам болмагъан. Уьстюне кимни буса да гелип, «Ва, Магьаммат, магъа бир зат тарыкъ», — деп айта, агъачлар, «Болур», — деп айта. Акъча тарыкъ буса, акъча болур. Кёмек тарыкъ буса, кёмек тарыкъ. Ярашывлукъгъа барып, бу сагьат болур деп, ярашывлукъгъа барып. «Валлагь, мен бир уьй этежек эдим. Шогъар бир аркъалыкъ герек эди», — деп айтсам, Магьаммат гьажи шо агъачлыкъ, зат, Яхсай сувгъа етгенче шону агъачлыгъы болгъан шо. Магьаммат гьажини агъачлыгъы. Юрюп барып, къайсын ушатасан, къайсы сагъа ярай деп, шону гесип бере эди шо. Агъач тарыкъ буса, боташлар агъачдан магьрюм болмагъан. Магьаммат гьажиге барып айтып, бек яхшы болур, бере болгъан. Шолай къуллукъ этеген гиши болгъан Магьаммат гьажи. Шо биревлеге шонда агъач берип турагъан заманда терек авуп, Магьаммат гьажини уьстюне авдарып къойгъан шолар шону. Аягъын сындыргъан. Шону аягъын Магьачкъалада докторлар багъып турагъан ерде шону атабыз айтады, дагъы амалгъа гелмей деп айтады, шону укол этип оьлтюрюп къоймагъанбыз деп. Бийлерден къалгъан деп да. Неге деп айтады, ону айтады, мен сорайман, «Аба, неге айтасан, къарыш, шону гёрмейсен, ана ярама деп айтасан?» «Айтмайман, балам», — деп айтды. Шону жувагъан гиши айтды да, къап-къарады къаркъарасы шону деп айтды. Шону учун айтаман, шону оьлтюрюп къойду деп. Бек яхшы гиши эди шо. Ислам динни, Аллагьны бир этип, пайхаммарны гьакъ этип юрюген гиши эди шо деп айтады. Кёп уллу садагъалары болагъан гиши эди, кёп арив насигьатлары болады халкъгъа дей. Шону, шо гьукумат бузулуп, шо 24-нчю йылда тайдырып къойду шону. Шолай оьлдюрдю. Шоланы уланларыны аты муна гьали Боташев, Боташев Токътабир тавгъан шу орамгъа да. Гьали, къардашлар, дагъы да бизин сююндюреген зат, бизин арабызда бир-бир уланлар гечеси-гюню булан уьюн, агьлюсюн къоюп дегенлейин, юрт учун, эл учун ишлеп турагъанлар бар. Аллагь зуваплагъа язсын муну да. Бу заборну этмеге къоюп, къол байлагъанлагъа да Аллагь рази болсун, я Аллагь. Муну этмеге учун кёп алатлар тарыкъ бола. Тахта тарыкъ бола, арматура тарыкъ бола, мых тарыкъ бола, бир не зат да бар. Болгарка тарыкъ бола, бычгъы тарыкъ бола, сварка тарыкъ бола. Шуну, иншааллагь, Аллагь буюрса, атасын да, анасын да, агъаларын, инилерин, къызардашларын, оьлтюрме яшларын, яшайгъан авлетлерин Аллагьу Таала онгарсын, я Аллагь. Гюнагьларындан гечсин, я Аллагь. Вар Аллагьу Таала рази болсун, я Аллагь. Шу сынлар, шунда гёмюлген адамлар, бизге бизин уллу адамларыбыз айта гелгенли о заманда, 1900-ден сонг бери багъып, шулардыр Боташевланы, шу Боташны основательлерини аталарыны аталары болуп къала шо. Вот. О якъда да бар бирдагъылары, гечде гёмюлген Боташев Магьамматгьажи деп болгъан. Шо юртну старшинасы да болгъан. И булай алдагъы кюйде айтгъанда, ну, кулак да болгъан. Бек яхшы адам болгъан, нече де уллулар айтагъан кюйде, арив мадары булангъы адам, йылны ортасында бир аз осу-бусу аз болуп къалса, ашамлыгъы, барып тилей болгъан шогъар. Шо къычырып, агьлюсюне де айта болгъан: «Гьалимат, бер шогъар шунчагъы», — деп айтып. Шонча да булай арив щедрый адам болгъан. Шо бизге бир тамаша, булай исси кюйде къалгъан шо адам. Гьали бугюнлерде шону суратын да чыгъарды бириси. Мунда Инстаграмгъа салып. Вот. Шолай деп айтып болабыз. Ну, шуланы аталары основать этген шу юртну, шу юртдадыр Боташ. Шулар Боташ. Шуланы сынташлары шулар. Бая алып да къабурлар болгъан бу ерлер. Бу ерлерде толгъан болгъан къабурлар. Гьали мунда бир-эки бар. Совет гьукумат гелгенде бая, складлар къурабыз деп, колхоз къурулгъанда, мундан кёп-кёп сынташланы алгъан. О заман англагъан буса ябушарды, олар да бермейбиз деп айтып. Бир, муна гёремиз. Бир-бир мен атамны атасыны атасын табып болмайман. Уьч керен айланып тургъан шо. Ну, булар арив гёрмекли сынлар, булар бираз тартынгъандыр да. Может, юртдагъылар да. Ёлну ягъасы деп къойгъандыр. Ну, этегенде де ону алагъанлар, ят адамлар алмагъан чы гелип. Юртдагъылар алгъан ону. Ну, олар англагъан кимлер экенни, булар да къойгъан тиймей шулар. Шолай. Гьар бу сынлагъа къарагъанда, буланы этилген кююне, муну уьстюндеги язывлагъа гёре, муна бу, олар, гьали биз олар шу ердир, нечик де шу Магьаммат Боташевланы оьзлени шу бир гиччи къабурлары бола да, шу яр ягъада. Духовный къабурлар. Да. Арив мадарлы адамлар да болгъан, ону учун сынланы да арив, булай аривлерин сала болгъандыр да, оьзлени кююне, барлыгъына гёре. Муна эски ёл болгъан. Эски ёлда обычно. Это получается ихний родовой. Да, да. Вот родовой, да, родовой. Там других не пускали. А там онда-мунда ёкъ, да? Бар, о якъда бир бар, о якъда. Гьали онда гирип болмайман. Онда бек арив де. Шо. Гьали биз оьзюню атында айтма сюеген агьвалат болгъан 1917-нчи йылны 12-нчи март айында. О замангъы бизин уллу адамлар бизге айтгъан кюйде, йылдан йылгъа Боташны жамияты чыгъып, шо ерде Бойтатавул, Татавул, шону тазалай болгъанлар, юртгъа сув гелтирмек учун. Шолай шу 17-нчи йылда булар решение чыгъара, тангала жыйылып барайыкъ тазалама. О Татавул оьзю къазылгъан, тазалама. О заманда Боташны о замангъы старшинасы да, и бир вакътиде молласы да, Умаров Агьмат айта: «Бугюн чыкъма, тангала бармайыкъ, – дей. – Мени де ишлерим бар, – дей. – Шагьарда барып, о бу. Сонг барарбыз бир гюн», – деп. О заман айта олар: «Я Агьмат, йылдан йылгъа чыгъып этип турабыз чы, гьали сен оьзюнгню ишинге бар, биз де барып этейик, ону тазалайыкъ», – деп, шолай гетгенлер шонда. Булар иш башлап турагъанда, къарай, бу якъдан бир эшелон геле. Оьзлери хабарлагъан кюйде айтаман мен сизге. Эшелон геле, гелип токътай. Токътап тюшюп, офицерлер айта, гелип уьстюне де: «Сиз не этесиз мунда?» – деп айта. «Я, биз шулай юртгъа сув гелтиребиз, Яхсай сувну шу артындан таба. Биз биревге де зиян этмейбиз», – деп айта. Олар айта: «Биз зат, Кавказский фронтдан къайтып гелебиз деп айта. Русско-турецкий давдан. Бизин артыбыз булан гелеген эшелон бар Хасавюртда деп айта. Шолар, ну, ичип зат этген, шолар сизин тюз англамажакъ деп айта. Сиз шундан тайыгъыз деп айта. Офицерлер булар. Сонг о заманда олар гете, гетгенде баягъы юрт, ну, кёп йыл яшагъан Толу Биймисин деп барды. О айтгъан: «Яшлар, шундан тайып турайыкъ», — деп айтгъан. «Шолар гетсин, сонг чыгъып оьзюбюзню ишибизни этип башларбыз», — деген. Бирлери айтгъан: «Биз биревге де четим этмейбиз, эй, кукайлар деп айтажакъ бизге», — деп айтып, баягъы о замангъы понятиялар булан. Шолай къалгъан, гелип, геле экинчи эшелон, тюшюп геле офицер, солдатлар да булар. «Не этесиз мунда? А, орусча билегенигиз бармы?» — деп айтгъан. Шо заманда чыкъгъан мен билемен деп Герейхан деген, боташлы. Орус тил билип болгъан. Бугъар сорай: «Сиз не этесиз мунда?» — деп. Биз шунда алдагъылагъа англатгъан. «Къазмайсыз, — деп айтгъан, — сиз окоплар къазасыз бизге», — деп айтгъан. Шо заманда сёз сёйлей-сёйлей чыгъарып, офицер уьч керен чакъгъан тапанчаны шогъар, Герейхангъа. Шо осечка берген. Шолай айтгъан: «Тай алдымдан, сени ажалынг менден тюгюл», — деп айтгъан. Шо заманда приказ берген: «Уругъуз». Шо заманда суматоху алып гете, ура. Сонг буланы арасында Боташлы Магьмут деген гиши айта: «Гьали булар бизин къойма турмай», — деп айта. «Къолугъузда не бар буса, не гьюнеригиз бар буса, этигиз», — деп къычыргъан дей. Ну, буланы да бир-эки тюбеклери болгъан. Шонда урап, кёп адамны йыкъгъан, бирлери къачгъан. Хоншумда барды, Солтанмырза мисин деп яв гиши. О айтады: «Яш уландым, — дейди. — Къачдым, — дей. — Къачып барагъан кюйде гюлле гете, — дей. — Так, эсиме гелди, бирдагъы ари чыкъса, мени йыгъа деп, булай къара тигенекге бир оьзюм бир оьлгендей йимик ятып къалдым». Сонг олар баягъы яралангъанланы гелип добивать эте болгъан сюлчелер булан. Уьстюме гелди, дей. Орусча сёйлеп, а бу орусча биледи, бу тамаза. «Бу оьлген, къой муну», — бурлугъуп гетди, шолай къутулдум деп айта шо. Бирдагъы тамаза айтады: «17 йыл уландым, — дей, — атабыз айтды, мен бараман бугюн, сен барма», — деп айтып. Юртгъа алып гелип къычырып гетгенде, булар шулай къырып гетди Боташланы, чыгъыгъыз деп айтып, 3 километр бар Боташдан шонда гелип. Шундан чапгъан кюйде бардым, дей, къызыл къан, дей. Бирлери агь ура, бирлерин танымайсан, дей. Айландыраман, дей, атабыз шепини тап оьлген, шону аркъама гётерип, шондан шунда уьйге алып гелдим, дей, аркъама гётерген кюйде оьлген атасын. Сонг яйылып гете хабар Хамаюртдан, Гьажиюртдан, Яхсайдан, Ботаюртдан, Чагъуратардан, Эндирейден, Кёстекден гелип, арбалар булан Боташлагъа кёмек этген. Шо гюн гёммеге шу халкъны. Шолай къыргъын гюн болгъан бизге, шо гетген бириси йыл, 100 йыллыгъында этдик. Но нетмейик дагъы, о да Аллагьны иши болгъандыр деп маслагьат этип къоябыз. 1930-нчу йылда май айны 10-унда Ахайнулланы Тюркюстанны Ибравну къызы Мадинаны агьлюсюнде улан тувгъан. Огъар да тагъылгъан Бийсолтан деп ат. Бийсолтан школагъа баргъан, яшлайына рабочий болуп ишлеген. Атасы да огъай этген, атасыны орнуна семьяны сакъламагъа тюшген, огъар ишлеп. Шо ишлеген вакътилерде Бийсолтан мискин арив иш гёрсетегенге муну бригадир этген, бригадир болуп, яшлайына бригадир болуп ишлеген хыйлы йыллар. Сонг бригадирден сонг управляющий болуп ишлеп, атасы да давдан къайтып, атасын да гёрген. Атасы да давдан къайтгъан сонг Тюркюстан узакъ къалмай гечинген. Буса да муну арив ишлегенин гёрюп, далаплыгъын гёрюп, эл учун, юрт учун, халкъ учун юреги авуртагъанын гёрюп, парахат болгъан, о да берилген ерде баргъан давгъа. Самый интересный ери, о заманда бизин тирменде Боташда ишлеген Кирил деп болгъан, мельницада ишлеген мельник. О да, экеви де ёлукъгъан Берлинде бир Рейхстагда бир-бирине ёлукъгъанлар. Атасы да Тюркюстан, бу да. Ондан къайры да олар булай къатнап юрюй болгъан, бизин семья булан, зат булан. Шо охуйгъан заманда, ишлеген заманда, къыйынлы заманларда ишлеген, кёп ишлеп, сонг заочно охумагъа тюшген огъар. Курсы подготовки председателя колхоза деп, о курсларда, повышение затларда болгъан, кёп ерлерде ишлеп. Шолай ёкъда ишлей туруп, 70-нчи йылларда биринчиси шо арив яхшы загьмат саялы орден Трудового Красного Знамени берген, сонг артын орден Октябрьской революции берилген. Сонг уьйде бар грамоталар гелген, министр сельского хозяйства Россиядан гелген. За особые заслуги трудовой деятельности деп, благодарность перед советским народом гелген кагъызлар да бар, эсгериле шонда. Атабыз аз яшаса да, кёп затланы кютюп гетди о яшавда. О оьзюню яшавунда, мунда уллулар да айтып гетди, айтады. Олар къалмады, олар яшагъанлар. Сизин атагъыз бизин учун яшай болгъан эди. Сизин атагъыз этген чакъы зат бизин гёзюбюзню ачып, шо къыйынлы заманларда шулай бизин гётерди. Гьар уьйлер этип, машинлер алып айтылды мунда, шулай юрюгени. О жыйынлагъа Пятигорскга, Москва, къайда барса да къайтып гелеген кюйюнде, ону эте тюшюп, сразу оьзюню машини булан гьайдап болмай, машин авлакъгъа гетеди. Шо бир бригаданы башына тюшюп, бир бригадагъа яяв юрюп, гьарисини уьстюне тюшюп гетеди, геледи. Рабочийлар булан ишлейди, арив уьстюнде турады. О оьктемлик этмейди. Тойгъа къаршы гелсе де, ашап тура буса да, шоланы ашын ашап, яшланы уьстюне барып, яшлар, сиз ишлегиз, кёмек этигиз. Шу биз, сизин, биз аталарыгъыз, сизин учун яш этебиз. Сизге арив школалар болажакъ. Мен сизге сёз беремен, сизге эки-уьч къабатлы школа этежекмен. Гьали бу этилип турагъан школа бир зат да тюгюл, сиз гёрерсиз. Бир дагъы 4-5 йылдан залим школалар болажакъ деп юрюйдю. Дагъы не айтайым? Конечно, биз атабызны аты тагъылгъан школагъа да, тагъылгъан юртгъа да, орам, оьзю тургъан ерге де берилди. Ону, атабызны ишине бирев де къалмады. Трактористинг бармы, зат бу, рабочийинг бармы, бригадиринг бармы, агроном, бары да. Шолар мен лично оьзюм эсгерген заманда, атам эсгерген заманда, барине шо шолар ишлегенче халкъ эсинде мени. Шо айтылып, булай Бийсолтанны заманында шу кепде адамлар ишлейди. Бийсолтанны заманында шулай, шулай этилине деп айтылып, мени бар юрегимде тутгъанман шо. Бир вакъти шу кепде шулай бир затгъа, мрамор ташгъа язып, барине, шо бригадирден, рабочийден, трактористден язма язып, барине, шо ишлегенче халкъ, шону бир конторгъа, бир ерге фамилияларын, атларын язып онгарма хыял бар, Аллагь буюрса. Нече йыллар къабурлар бу мектепге? Это 1610-го. Наконечник, папаха турецкая. 400 йыл бола шу къабурлар. Он же говорит, бизин юрт о заман бар уже. Бар уже, юрт бар о заман. Вот это турецкий. Шу ерде же, да? Да. Такие на Агачавуле должны были быть. Ну, который мы на дороге встретили, где Баташёвы были, там тоже такой был. Да, да. Такой был. Вот этот камень, смотрите, здесь треснутый. Возможно, что его в советское время что-то хотели поломать, потом восстановили, положили. Не нашли его. Халкъымны агьы. Къумукъ тюзюм, къумукъланы эли сен. Биле шону уланларынг, къызларынг. Агьвалатлар асру бою сен гечген, тарихлерде къойгъан терен ызларын. Аналаны гёзьяшлары къурумай, оьлтюрюлген уланлагъа яс этип. Парахатлыкъ къачан тувар Къумукъда, къачан битер къоччакъларын тас этип? Тав миллетлер тюзюбюзге тюшгенли, топурагъыбыз елей туруп къанмады. Бир токътавсуз болагъан тюзсюзлюкге къайсы оьзден къумукъ юрек янмады? Къумукъ тюзню аманатлап аталар гетген бизге, яшагъыз деп, балалар. Аталардан къалгъан ерге арт берип, тавдан тюшген бизге башчы болалар. Къумукъ тюзде къумукъ яшгъа ер тюшмей, къайда дагъы къанунланы тюзлюгю? Бары затгъа гюнагьлы деп айтаман башчыланы бир тюгюл, минг юзлюгю. Бу девюрге къыйышмайбыз, не амал? Ач тайпалар тутгъан бизин башыбыз. Оьзденликни герекмейген саялы, сююнемен, таза кенге ашыбыз. Къумукъ тюзню сюегенге оьтесиз болма ярай, бардыр мени гюнагьым. Ал къанына батгъан къумукъ юрегим къыйнай туруп оьз халкъымы минг агьым.